Belai kheno watwi wama bai ha kuwagwi lamao kwlaiwi Khungsa kamini bororok thanglaisu khlai maya wngwi tonglaikha. Hati barsa romwi malkhungbo haino thanglaisu khlai manliya, phiya hapangni phasingtwi mungsa khlaijakya wngwi tongo. Abo haino wngwi tongkha Koilasohor bwkhasteni Bagasora kamio. Aboni bagwi kamini lukurok tabuk jolilaijak. Koilasohorni Gurunagar block bai khobjak Deursora ADC village 3 nong ward ni Bagasora kamio jotoi sara hai nukhung tongano borokni thanglaisu khlaijaknai lama twngsano. Kamini bisingtwi Debostol tei, repeat, Debostolni simi Unokuti hati jora tei 5 kilometer itni lama tongo. A itni lama twino borok thanglaisu khlai tonglaijao, phiya sal kolokma romwi a itni lama swnamjakya wngwi tongma bai watwi wakhene tabuk kirimasingcha wngwi thwikhola hai wngwi tongo. Itni lamani tei babaisa phasing Bagasora twi jora thwgwino watwi wakhe twi torwi lama bai thango. A itni lama ganao hapungbo thaisa tongo. Watwi wama bai hapungni ha wagwi lamao kwlaikha. Aboni bagwi kamini lukurok tabuk thanglaisu khlaina bagwi jwngjalo kwlailai tongkha. Waire wai hapungni phasingo borok salai phano mungsa khlaijakya wngwi jolilaijak. Kwbangma twi lomwi panthor rogobo haino mai mwkhwtwng thaikwtwngbo kaimaya wnglai tonglaio. Hapungni phasingtwi mungsa khlaijakya wngma bai kamini lukurok sak baithangno lama swnamlai tonglaijao. Lama twi thanglaisu khlai manya hinwi khwnaui Goronagar block ni BDO kami thangwi naikha. BDO sakha, lama swnamwi rinani phano haba bedego rang kwrwi hinwi. Lama twi thanglaisu ni jwngjalo wngma bai riksa sonai, auto sonai rokbo haino ajimung lama kwrwi wngwi tonglaikha. Kamini malkhungbo haino ongkhorwi manya wngwi hamya chaya wngkhai sak naijakna phano thangwi manlaiya wngjak. Abono twiwi daiti daiti no lama swnamwi ridi hinwi hapangni phasingo lukurok sanlaijak. Phiya hapang tei kubuni bodolni bwkhaktwi mungsa khlaimung kwrwi. Lukurok kok silaimani tabuk. Vote sanna phuru simi se neta tei montrirok a kamio thangwi vote sano, phiya vote paikheno tei khobor narwkya hinwi kok silchalaio. Bagasora পঞ্চায়েত, বাগাসরা 3 নং ওয়ার্ড। আমরা গত রবিবার থেকে বৃষ্টি পড়ছে, বৃষ্টি পড়ার কারণে আমরা গাড়ি ঘোড়া ভিতরে স্লিপ পড়ছে, মানুষের বাড়িঘর ভাঙ্গিয়া এটা খুব ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। প্রায় রাস্তার দৈর্ঘ্য আছে 5 কিলোমিটার, এখানে 160 মিটার আছে পাক্কা রাস্তা, বাকি 2 কিলোমিটার মতো আছে সলিং। এই সলিংয়ের উপরে রাস্তার ধস পড়িয়া আমরা সব কিছু যাতায়াত বন্ধ, পোলাপান স্কুলে যাইতে পারে না, কোনো মানুষ টোটালি বারইতে পারে না গ্রাম থাকিয়া। তো আপনারা কি চাইতেছেন? এখন আমরা তো চাইছি আমরা রাস্তার কাজটা সুষ্ঠু মতো হইতো। এরপরে আমরা গেছি, এসডিএমর এখানে পাঠাইছি, বিডিও সাহেবের এখানে পাঠাইছি, ডিএম সাহেবরেও জানাইছি। বিডিও স্যার আইছে, গতকালকে আইছে, আইয়া তাইনে ভিজিট করিয়া গেছে। তাইনে কইতাছে আমার কাছে তো কোনো ফান্ড নাই, তারা যদি আমরারে ফান্ড দেয় না তাইলে আমরা কি রকম কাজ করবো? আমরা চাইতাছি আমরা রাস্তাটা দ্রুত তাড়াতাড়ি করার লাগে। তো এই যে ইট সলিং রাস্তাটা কত কিলোমিটার হইব? ইট সলিং রাস্তা 1.5 কিলোমিটার ইট সলিং রাস্তা আছে। তো আপনাদের গ্রামের এই রাস্তা ছাড়া কি কোনো রাস্তা আছে? নাই, বিকল্প কোনো রাস্তা নাই। এই রাস্তার উপর কতটা ফ্যামিলি নির্ভর? এখানে প্রায় 70 পরিবারের মতো আছে। তো কতদিন ধরে এই রাস্তার অবস্থা এমন? এই রাস্তার অবস্থা তো আগে তো আসলোই মোটামুটি একটা চলাফেরা করা যাইতো। এই গত রবিবারের বৃষ্টি থাকিয়া আমরা টোটালি যাতায়াত করতে পারতেছি না। গাড়ি ঘোড়া কি চলে? গাড়ি ঘোড়া এই তো আপনি দেখেন, গাড়ি ঘোড়া সব ভিতরে। ইনস্টলমেন্টের গাড়িগুলি সব ভিতরে ভাই। গাড়িগুলো সব ভিতরে। আমরা গাড়ির ইনস্টলমেন্ট বন্ধ, আমরা সব গাড়ি ভিতরে রাখা, আমরা কোনো গাড়ি বাইর করতে পারতাছি না। এমনকি ট্রাক্টর পর্যন্ত আমরা বাইর করতে, আমরা আউশ ক্ষেতের সিজন এখন, আমরা ট্রাক্টর পর্যন্ত বাইর করতে পারতাছি না স্লিপের লাগিয়া। পুরো রাস্তাটা প্রায় 5 কিলোমিটারের মতো আছে। আমি একজন দেখেন কৈলাসহর ট্রাফিক ইউনিটে সার্ভিস করি, এসপিওতে আমি আছি। আমার ভিতরে সাইকেল, সাইকেলটাও বাইর করতে পারি আর না। আজকে 2-3 দিন যাবত আমি ওই যে আরেকজনের সাইকেল খুঁজিয়া খুঁজিয়া নিয়ে যাইতে আছি ডিউটিতে। প্রথম তো 2 দিন মানে আমরা এখানে সাত আট পরিবার আমরা ব্রিজ।